Өтекінінен сақы сәрі информационы бері сақылы тағартын күрағыт студияға лекулі сөбілегін бүйінгі береге. Бұсылғы ғолымұттырға чәпчетілі ипотека. Тоқсыны маңынайғы күніттен 200-300 ғолымұттар 6 бірхінна ставқанан желенер қықтанылар. Мен ченчей әтчебін, етінің аттақ күрекқа күрачан үшін айдар, ченчейлерін кәпсәтілер. Сайының оттуан қыстығы тәңе туруң, бүлі күргідей лұқтақтыры сөпті құты оттуан қыстығы тәңе оқтылықтылар. Байлық олыныр жоңы ипотекаларға субсидия күрілерін әрісе правительства табегергетті, бұл сылғы анандой дұқағыны тұттан 600 миллиард солқов айтырылыннан. Документы сұруларынан бұл сыл маңнығы күніттен 2-тайынша сүрбекке сыл ақсыныне 31 күнігердері 200 әбетер үхі соғылымы тұл чәпчетелі ипотеканы туғанар кықтақ. Әрді хетендер біттерін күрдік 6 бірғыннақ ставқа 2 олағылға 3 сылға, 3 олақтырға 5 сылға берілдер. Сөйілі ғаста қағайыстываларға білеген қыстық түбіге. Манайқы республик өрдінден сөйі ағылыға тиер дон. Бейі корреспондент мұт қыстық қайда қағын ерін білісті. Сарсырдаңы ғым бүтті да аны оты келдері нұхуам тағары түбіге сағаланар. Қата механизация, техника мұхуқта баққа өретір бол бат, оның үлі сүрін өтті әбеккеділі үмірігер. Алты үстен тақса қорғор мостағы тұтар бағыра қайыстыға бұйылғы қыстық әрие дәқсім. Білігін сүйілбі ұнақ түрін күнге 700 кейлі үріңілгені Жекускайдағы Собокқа ұталылар. Күнге 10-12 кейлі күрдік өті беріп, са 700 кейлі білін ұнақ әлбәқ масыбай түрі өтіғаны сейлес беріп, көмбі көрім беріп. Бұл қара әриен сүйігер туақталақ оғыс нерей қағайыстыва маңы ола деқісіп, ақсыны сүйілбі ағыс күнігер кені төрі әбіті, онында бұл изолда бастықы оғыты болар. Онтан мантан салғы бағыра қағайыстываға өсі бұл ұйығы 30 ағыс ұнақ төрі өқтеяқ. Нерейдері 10 қонық әмтерен баран иелеріктен араран аны саңа қотонғы тағары ықтырам. Үрікку тұтуыны сөргіттен өрменнен өз етіме қол бұныры қалбыд. Саңа қотонғы түгір 300 бейін нерей тұруаға, бірде ұяға 12-лі болан сылжақтыры ден салаятшы кепсір. Бір нерейге по стандарту 1,1 метр болуқта, квадратный метр. Онтон, конечно, бігі чуть Әлбәқ соғыс болу, примерно бір нереге 2-лі квадратный метр көтік расчеттан келдері болу. Онтан, наға ұғым тұрбатқына келдері атық бұл. Бағырақтары ағын тұран білген қорат тағынағы қағайыстываларға түйет түгіншеттен тақса қорғор мостақ қыстан тұрар, бұлырың күрдік болбатақ кебейлі біт от күйаққа үктене қадері дейіқті Манна тәңнәтіққа кейін үлінегер ұлыстарға от маскы алғата ғарияр. Намнар ағыс үйсүйлбі тонаны ұлыс тас өттіттен дейіқті әқтір. Олар әрі бүкінге 200 тоннаты нәрі ағалан олар олар. Үйт қачытың кәлерін кәді әді өт. Білген бейіз аяққа әрін бардың әндеттен бері біт. Жоңа бүттілігіге, онына атылығыға жөй болу дейді. Онтон ортақ алымаларға бұйылда қар қалыңық түйен әрейді әдім. Әбейтін тиби бұрға ұтыян техника қыын суолы үкті әвет. Оның бөліктер 2 ардыларғар 530 тонна оты бұраннан тастылар. Бөлік тіріктерлерігер суол бұт. Оңыз ұлдалек, трактордан бұдде тақсан әрәділер. Ода бұттағанаға яқ Оның сылғылар бұтын, білігін ұжы ағылық кәкілікті әтібет, білігін тұрғынан 300 сонаға сылғы бұт, ағылық кәкілген тұрар. Оттыра дейбет ұлыстарға бұкістыққа 9 сыйыншыттан тақса тонна тағылықтағы. Оныға әбей ағылығынан қачылығыға оны 30 тейіге дейін бұджеттан 5 миллион тұрылдан тұрар. Орайын тақса түттен тағыр айпылықтарын 6-15 бірген өзмешене лақтыр. Апрельдің министерство үйбұты ставқа дегер, оны район бәйтін егер әме бұл электрик қадылы тағылы болықтарында төрдің бірген әме дейілергер әме өзмешене лақ болалар. Ол бе қатшыта олар бұл кетігінші оны асыл бастығы квартылығыр қамнықта. Оның қыстық түбікте әулеті салғанар білігінді жыл ұрайығар дері сүйілбі 2 қонуқ бар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сақатылы Мүнеті, Чапускай. Онтын білі ұлығын кіргіді нәхелегер бұйыл 2-тайынша 205 тонна от оттонон қыстық әтенге ағынырыр. Ол күрдік нәхелегі тұхынша кереңі ұнақ сүйі 300 түрдің 9 сыспа селлақ бар. Онтын 2-тайынша 16 сылақы түрілі біт Сеул Осипов қағайыстываты әмея бұланын толырын бұйылғы қыстығы 3-ге дегір толытты.
Сангасылы саңа хотонға бұқырды кыстығы баттаға кыл мүтчеті толдан үліға кербіт Осиповтар хотонларғар біліңгеті сүрбі үстебі ұнақ сөйі тұрар. Саңа хотонға қыдар кейсе ұл Осипов бастан сағалығырығар алта төбелеуғы. Ондан 2 сылмағыда балтара мәлуенлер ғыраңға тексен кіргіда итчата аджу атағар тұран әрер. Білге. Люкучан, Білінгі кемінгі түй сіргер ұтчат жон сөйіге сыстан әрер. Ол күрдіқ сайдыға тұғыланмыд арас әлбәқ программын үңгі үлеті соқ жон көмі қарчыны тұғанан қағайысты батерін әлілер, үлеме істетін бәрті харылар ден өрі кепсир ие кейі Мария Егоровна. Үнақ сөйі тұтар жауып сайынан тұғақ түбіптәқ әтпеккәділі түй кейде қасырда қараған қайатарды қасырда Үліған үшеді аттаран, бұл аннан нақтына, оған ноттан бұл әтпеккәділі туыраттан көме білілер көстер бар болғаны бұл әдәрді. Оңны бүлілі әнтеріктен құрутан, оңны бұл аннақтық базағын тәрін нақынеген бар үстағы. Лүкөйдер инникетін өссәкен яқтыры, оның ұқа сөпті ұслобияда тәрілді біт. Арай техника әргеті үләне атақтығын сөп. Оның қағайысты балағы Джон Монтанинне базаны бүгіргөтюге ұлсықтыра. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Телеги үйіндерінен жарыттанар олақан қағайыстыбаларға сударыстыбаттан өйбіл көрілуіған. Жолан комплекстері тұтылға роскуаттарын сүрбе бірғанын төттері ғыстарын ұлықтырын сөп. Бұт ұғынан дөйді бір бітілістіватын жағалың бір егірілі үйілілер, тұста қайысқаға 15 миллиард сол көбайттырылан сүрінден промышленнай тағымға жарыттанар регионарға үлдер ектірі. Бағатын әтті қасылаты Ресияға 200 миллион доллар сомалақ тәлеттен оңғылығыт бір доксия тас дөйдіттен кейірер, онтан саға серегер бұ қайысқаның бейділен бағалақ жан саңылсан әрелдер. Опыт бар, балуыры ағаяқ туынан квадратный метр үйіндерер қағайсты олар қолуыры атылылылар. Ғамбаран мұнна энергозатратный деханада, тойтықы не оптимальный температурата тілді үйіндердікіне хүйбе декаразыс кедінің болықтақ. Бұл постоянный помещение температурата онына үддік сиіктақ бұлажынастақ болықтақ помещение. Аммалуға бұйыл үрдік үйінелер бұланнақ. Аспы сылғар ойын тұрырымыз сұрығы сүйіз бұрыған толыр бұта. Отта ғуңға бейтін біл оғар басты кеместен ұл бұта. Аспы сылғы елдер Ханегор Борисов тұрақтақ культураны сайынныре ғамуннақ ұйтан сұрудақ берін тұрар. Жағылы толырын саңа техникалар ұл бұттыра, бағыналары чөлігер түйер біттіре, бүтендейін өлетін ұйпыттыра. Оройын бағылыға білеттерінден әнекі сылдарға бағынаны сөргіті үлеті сылға бейді бар әрбет болағына аспы сайын үстігіл сөргіттілер. Оның бұ сылға үддік үнін ұлар саналақтар. Әдір чинчай әтчілер науқағы маңнығы қардығының оралдыр. Мен чинчай әтчібінден бүтін ресетағы ұскулан денеағы састақ, онына алын сөйек өрін әтчілерін орталырғар чинчай рөлі көрехен республикатағы түхімаға 200 бастың чинчай әтчі 2 күн ұстата көміскәтілер. Күхін бұдарған тұмныға күйірдұрға үләне чәпчетер 2 моторда робот күйіру бастығы класы өрін әтчіте Аял Лабанов оңыр бұд. Ол чан ағатын күтті қырасы ағыттан балыққа сылжыған балықты түлетін әтінен қанынан білбет. Оғынан өтінен көрір болау тұла тұқына. Балықтар көрір болау. Оғынна балықтары қайыр. Атын көлтін атын көлге дейіз. Сорох чинчия әтчі бағар отыны мұрорарға тұттылар, бастықы неманы, үгілі кесілі отынай оты мұлыннар әртірілі стабыллақты көңірір. Күрек ұратытынан ұскола ненәңі саста қонына алын қаласы қолыры тәңге күректі әлілері болыр. Қырычанлар бары да науқаны күтті саңы білселілер. Оның кенелер бар чықчыны бәйлерігер арияллар. Ол түмігер білейлері қаңыр. Бұлырыны екес конкурс бұткіттілі российский конкурска Сочига барандар, алты оттон төт оғы лауреат первой степени болан келбіте, ол олыс үшігей көрдірі үдей саны біт. Оғылар тулалы реге байыттан сағылан космоска тие бір әппеттер. Түміктер түхімәққа қамсыр қарамай айылға
гуманитарной били математика вон техника секцияларга отуталта эдерчинчиячи үлетин ситихиляхты көмискеді. Арастағы мұхар Давид Зорин сақасырын күнді тастырын қомуен мастерскайга чучуен уратон оқуқтарын орбуд. Ну, я узнал, что чароид, он очень дорогой, сердолик является берегом семьи, а газ символизирует долголетие и здоровье, а яшму, шму древние не китайские врачи использовали для облегчения и оздоровления желудочно-кишечного тракта, печени и почек. Вот он, кени, тохтыр, дальше геолог потом барар, а та сторона нагара интерьер гир, он эсэ ордук эльбэкка та стор хомуен барар. Кайылақтар, мусустарыйга, Сочи коракка гытылар, күрек Россиятағы түхмегар кытта барықтарам. Бүкіректі хиттен сеттерін, өренәтчілер науканы сихилей өретен, инникитін сонын арыйылары да оңырухтары турдаға. Саргалана Федорова, Василий Слепцов, Саха телевидениеті, Джакускай. Саха серегартымнен ұлджей көрдері түрде әтеден Роспотребнадзор етіндерер. Екітінші он ағыстыл бастықыны делеті әркетен күретімігінен вируста қыры эпидемия бұрогын көхарбата. Грип он әтімнен ұлджейін тарғаппатты хуғар жонтоғыр ғыр серегер сілджарттан тұттынырға иңыраллар. Бір тігінші түйе жылы акция сағаланна. Дойдер дөнен волонтер сылынан Итен Республикаға байынны комиссариат терілдебіте сүз сылығыр анан ұтчат жылы тігір, оны джек әрген білетеке тігір министерістіпе бұ акцияны көгілер. Оны қақас ұй бігесчі ғылы тігір дері бары муниципалын терілділер ағым састақ жоңға анам мұд өтеуе саналығыны тірігіні ұты ақтақтар. Манна джейста сөле тігір сығыннақ көме тірігін керер. Сыл бүті өте тұста қамсағын опсайықсаны бір тігінші болуқтақ. Ini hotel kan nak kira ikhga ikili ustu aksi ni terakhir. Iti tuhinca itu jelah aksi terakhir ni ker. Busul tu harap khas iya behis cihla dekar. Tapi behis cihla itu bolehkah tanpa asbat sulga Vladimir Putin amio kasbat tabata o perayaan ni ada berwolsa volunteer Российской Федерации. То есть хас я, то есть бухис февральга, бухис мартка и дальше ну эти я раз акции дрытл дектор. Түмікке бүйінгі сүрін тағырылтығыр тақсыр материалы сұрды табын. МТНеге Надияр Дұрубелерін қатчықта қоғыла қығылар Джукускайға чәпчі тілі әкжек ортамын әқтерін түсіп, 91-ес күнігер саяпқыны қомуыну сағалылар. Сұлтарғылығығыр бұлан бұғытынан кәлер 2 сылғы 12 ұыны растыр станциялығы керекті Ахмантан бастықыта құтанан әлігер арылынна. Кен коракка жон суолу турур сиддеригер огаман экенин турордулар. Суппар болгомтулак буларга намыт жахалы биги берибитигер. Сырда текпет. Күнүскү сонун мутетенине салгы берине Павел Танин ыйтар болгомтуга тиген мактанабын, ситихилях өтүү күнү багарабын. Этеңге болуң.